ብዙም የማያምን ሌስ ትረስቲንግ ብዙም የማያምን ሰው አለ ዳውትፉል ተጠራጣሪ you call it he's skeptical rather he's skeptical or doubtful very doubtful ከማለት he's skeptical enrich your vocabularies እስኪ የወርድ ፓወራችሁን የቃላት አቅማችሁን ከፍ አድርጉት level it up enrich your vocabularies ለምሳሌ ሁሌም I am surprised she surprised he surprised ሁሌም ከማለት surprised basic word ነው so why don't you say I am astonished so ሁሌም surprised ከማለት ትንሽ አድቫንስ ታደርጉት I'm astonished okay doubtful ሁሌም የሚጠራጠር ሰው ሲሆን ደግሞ doubtful ነው she's doubtful I'm doubtful of it he's doubtful ከማለት የተለመደ ቤሲክ ስለሆነ doubtful ከማለት skeptical ማለት ምን ማለት ነው skeptical meaning someone is questioning more questioning or less trust ብዙም የማያምን less trusting ብዙም የማያምን ሰው አለ doubtful ተጠራጣሪ you call it he's skeptical very skeptical all right he's skeptical rather he's skeptical or doubtful very doubtful ከማለት he's skeptical good easy ሁሌም it's easy the exam is easy the test was easy it's easy to me ከማለት you can say effortless ምንም በቃ ጥረት የማይጠይቅ ማለት ነው ሁሌም easy ከማለት you say effortless what about curious ማለት አንድ ሰው በጣም ጉጉ የሚሆን አንዳንድ የሆነ ነገር ለማወቅ በጣም የሚጓጓ ሰው ሁሌም he's curious ከማለት you say inquisitive is very important word inquisitive ማለት like children are inquisitive ልጆች ለምሳሌ በጣም መጠየቅ ማወቅ ይፈልጋሉ they are eager to know you call it inquisitive ማለት eager to know about something so they ask question inquisitive that's curious common one whereas this one is advanced one this one is a basic one okay what about this one slow ሁሌም slow it's too slow ከማለት sluggish you say sluggish በጣም ቀርፋፋ ማለት ነው ቀርፋፋ so slow basic ነው sluggish advanced ስታረጉት ማለት ነው afraid I'm afraid of something afraid ሁሌም afraid ከማለት አሁንም you say terrified very afraid of something ማለት ነው terrified ወይም petrified actually በጣም extreme ስታረጉት petrified ይሆናል afraid terrified or petrified ትላላችሁ ማለት ነው በጣም ኤክስትሪም ፎርም ሲሆን good poor በጣም ድሃ ከሆነስ like basic needs fulfill ማድረግ የማይችል ሰው በጣም poor ከሆነ you say destitute okay good በጣም bad የሆነ ነገርስ it's too bad ሁሌም bad ከማለት because everyone knows it ማንም ሰው ያውቀዋል አይደል እንግሊዘኛችሁ ትንሽ level up ስታረጉት bad የሚለውን you write me on the comment thank you this is Moorish English think English and speak English